Hnub no koj lub npe hu cas no? Ua ntxhais los? Hnub no ntxhais rov qab tuaj yuav kuv cov herbal size cream hab lub toner mus rua nwg tug miv tub siv os, rua qhov tas nwg tug miv tub siv ces paab rua nwg tug miv tub zoo cov pob ntawm ntsej muag. Ces nwg tug tub lub ntsej muag ua pob kab ntxau ntau hab hluav ncuav hab nwg lub ntsab qaum los pob kab ntxau ntau yog ua pob kab ntxau ntau ntau ces hnub no koj twb siv tag ib lub lawm yog? Siv tag ib lub ces kuj paab tau, twb siv tag ib lub lawm ces kuj paab tau zoo zoo kawg no ces hnub no thaj le rov qab tuaj yuav ntau ntau le kws mej pum ntawm no na. Ces qha seb nwg cov pob zoo le caag tag lawm. Nwg cov pob tam sim no dlub tag los, dlub tag ho cov luj ntawm ntsej muag ces yeej pawv zog lawm. Ces hnub no kuv has tas kuv tuaj yuav, hnub no yog hnub promotion tag lawm ces kuv has tuaj yuav ntau no rov qab coj mus pleev kuv tug tub ces kuv mam rov qab tuaj tso npaub. Ces ua tsaug, ua tsaug qhov cov khoom paab tau koj tug tub lawm na, es koj tseem ua ib qho video rua kuv. Kuv zoo saib tas koj yog ib tug muab cov tshuaj no rau paab peb cov me tub me nyuam hab, ces kuv xav koj tau lag luam mus ntev yav tom ntej. Ua tsaug na.